Tiup kenceng bunyi, tiup pelan bunyi. Pembersihan rutin. Jadi ini motor kemarin habis turun mesin, habis 1,5. Pembersihan rutin. Blok ini saya ganti pakai EP1 ya. S225 portingan. Coba Pak Eko liatin ada nggak? Mana kelihatan tuh? EP1 portingan full porting harian katanya. Kemarin habis 1,5 ganti bloknya, ganti semua nih dari mesin, dari pak kopling nih, bawah ke atas ganti semua. Kalau masalah penampilan tetap si buluk mah tetap beda, nggak ada yang berubah guys. Pembersihan rutin. Habis bermesin ini motor jarang keluar, jarang bikin konten karena masih Ryan. Sekalian bersihin karbon. Copotan Oria, 3 copotan full portingan, blok jahat. Ntar temen-temen mungkin yang pernah rasain pakai blok P1 gimana rasanya, komentar. Kangen vlog. Membran mau setel lagi Pak Eko? Membrannya kurang enak. Kalau yang termemang itu tidak harus bunyi ya? Harus bunyi loh. Yang penting dipakai ini. Pos. Ini nih yang punya RX 10 kayak ini guys. Saya cuma minjem. Lagi pemasangan
setel membran guys, kita lihat. Agak gelap nggak kelihatan. Ntar gimana hasilnya kita lanjut nanti ya. Oke. Skip dulu. Oke Brad nih, sesuai janji kita tadi, saya akan tunjukin membernya udah jadi. Gimana Pak Eko membernya nih? Ini membran baru nyeting tadi ya. Ini baru selesai Setting lah. pemasangan ya. Ini coba saya punya. Tuh. Gimana menurut teman-teman semua? Membran kayak gitu gimana? Nah, teman-teman, ini membran belum bisa setting, cuman ini sudah termasuk bunyi. Baru analisa ya, baru analisa. Agak bawahnya. Coba lagi teman. Tiup kenceng bunyi, tiup pelan bunyi. Mantap, jos. Oke. Mau langsung dipasang atau gimana nih? Nanti dulu kita servis sekitar 2 atau 10. Mungkin ini durasinya agak panjang nih.